Jesteśmy w Żydowskim Muzeum Galicja w Krakowie, ponieważ dzisiaj odbywa się jedno z wydarzeń w cyklu Dobranocki w Galicji. I dzisiaj w planie mamy Dobranockę Łemkowską. Będą dwie bajki przygotowane przez Fundację Stara Droga, animacja autorstwa Ani Habrus, Piłat, Głód i bajka o tym, jak chłopa ciele zjadło. Oprócz projekcji dwóch bajek, zaplanowane na dzisiaj są także gry i zabawy związane z folklorem łemkowskim, prowadzone właśnie przez Fundację Stara Droga. I oprócz tego niewielki poczęstunek dla wszystkich naszych gości. Głoszle chłopy podrabili na pec, postelili sobie kożuchy pід голови i pokłali się spati. Pізно вночі вертат муж той баби, так само великий і страшний, як ona. Приносить наруча дров, кладе коло пеца і повідать. Чоловіча душа mi tu смердить. Та не є то нікого, запівпереча Држена. Але хлоп далі наперед. Człowiecza dusza mi tu smerdить. Łydziła baba, że nie przekonać chłopa i powiła mu prawdę. Dwoje ludzi przyszło i dałam im łodu. Prosili się, żeby ich prenoczувати. To tu noczują, ale nie rob im nic złego. Jeśli chodzi o bajki łemkowskie, które pierwszy raz zobaczyłam prawie rok temu, to najpierw zachwyciły mnie animacje, technika przede wszystkim, która jest naprawdę bardzo ciekawa, a poza tym właśnie brzmienie języka łemkowskiego, z którym zetknęłam się wcześniej, ale w nieco innej formie, bardziej w formie właśnie pieśni niż takiej narracji, niż języka mówionego, opowiadania bajek. I to jest jeden z tych powodów, dla których bardzo chciałam, żeby te bajki były pokazane też tutaj w Krakowie. Czy podobały Wam się te bajki? A coś zrozumieliście? Trochę. Można by do tego obrazu? Ja wszystko. Wszystko? Tak, dobrze. Jeszcze słowa były trochę zmienione, ale podobne do niektórych i potem można było sądzić, że to... To było. To były bajki łemkowskie. Język łemkowski jest trochę podobny do języka polskiego, trochę do języka ukraińskiego, trochę do języka słowackiego, bo Łemkowie to jest grupa taka, która mieszka w górach w Karpatach, właśnie na pograniczu takim tych trzech krajów. I w tych w ogóle bajki te stworzyła dla nas Ania Habrus-Piłat, która nie mogła z nami przyjechać, ale wspaniała artystka i jest jeszcze jedna bajka w tej samej konwencji. Właśnie w technice filcu, to wszystko wiecie, pani, która zrobiła te bajki, wycinała każdy element i co tam można było zobaczyć? Bajki te są osadzone przede wszystkim w kulturze łemkowskiej, czyli mamy tam ludowe łemkowskie stroje. Ja dzisiaj mam taką spódnicę, mam kierpce, takie skórzane buty, ale to jest takie, ja mam taką troszkę stylizację, bo to nie jest łemkowski strój, ale w takich spódnicach kiedyś panie na Łemkowszczyźnie chodziły. I to były właśnie takie spódnice, które się drukowało takimi specjalnymi wałkami. Takie płótno się kupowało w ogóle na Słowacji i się z takiego płótna szyło spódnice. Ale w tym filmie było widać właśnie te postaci, ci bohaterowie byli ubrani w łemkowskie stroje, były tam łemkowskie domy, chyże, czyli było widać, że tam są góry, że ci ludzie mieszkają w górach, że pasą owce, bo dawniej Łemkowie zajmowali się wypasem owiec między innymi też. I co jeszcze tam było? I była też cerkiew, bo Łemkowie chodzą nie do kościoła, nie do synagogi, ale chodzą do cerkwi. Nie jest to tak naprawdę pierwsze wydarzenie związane z kulturą łemkowską, które się tutaj w Żydowskim Muzeum Galicja odbywa. Mieliśmy też
parę lat temu cykl dotyczący kobiet, przedstawicielek mniejszości i mieliśmy tutaj spotkania z łemkiniami, więc gdzieś ten temat już się przewijał, więc nie jest to taka zupełna nowość. Natomiast tutaj, co jest bardzo istotne, staramy się zorganizować wydarzenie, na które mogłyby przyjść rodziny, całe rodziny, nawet z małymi dziećmi i na których każdy może znaleźć coś ciekawego dla siebie. Więc to spotkanie z kulturą łemkowską jest też trochę pretekstem do tego, żeby pobyć razem po prostu. I mamy takie właśnie, nasza fundacja wydała taką książeczkę i będę mogła Wam tutaj pokazać. Zobaczcie. Tak wyglądała kiedyś łemkowska wieś. Łemkowska wieś, czyli lękivskie Selo. I teraz można się przyjrzeć, że Łemkowie mają takie inne literki, takie jak w języku rosyjskim albo w języku ukraińskim. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają, czy ktoś z Was zna taki, zobaczcie jak wyglądają łemkowskie literki. To jest łemkowska. Tak, niektóre wyglądają jak rosyjskie, troszeczkę się różnią, nie jest to taki sam, ale to są Mi najbardziej przypominają te ukraińskie, ponieważ są niektóre takie same w sumie. tak, niektóre są takie same jak w rosyjskim, niektóre są takie same jak w ukraińskim, ale tak naprawdę Łemkowie mają swój alfabet, troszkę się różni od ukraińskiego i rosyjskiego, ale te literki to się nazywa cyrylica. I zobaczcie na przykład, jaka to jest litera, kto wie? Kto mi powie, jaka to jest literka? A na przykład w języku łemkowskim to jest literka W. Na przykład. A ta literka? To jest literka tak. Wygląda jak polskie P, ale tak naprawdę to jest łemkowskim literka L. Więc ten łemkowski język na ucho jest taki łatwiejszy trochę, ale jednak jak już trzeba się uczyć literek i się ich nie zna, no to jest trudno po łemkowsku czytać. I tutaj mamy taką właśnie książeczkę, że jest i po łemkowsku, i po polsku. I tak kiedyś wyglądało łemkowska wieś, czyli łemkowskie Selo, lękivskie Selo. Była cerkiew, były różne domy, wzdłuż rzeki było posadowione te budynki, tak? Była karczma oczywiście, i tu już był las, były pola. A tak wyglądał łemkowski dom, zobaczcie. To jest łemkowski dom, a po łemkowsku dom to jest chryża. I zobaczcie, w tej książce możemy zajrzeć do wnętrza dawnego łemkowskiego domu. Czy jest podobny ten dom do tych domów w bajce? No tak. Zobaczcie, tak dawniej wyglądały stare domy. Nie było kuchenki, tylko był piec. Nie było szaf, tylko były malowane skrzynie. Były kołyski oczywiście dla dzieci. Czasami się znalazł kredens, ale raczej na naczynia, a ubrania trzymano w takich skrzyniach, które po łemkowsku nazywano ładry. Bajki łemkowskie są bardzo ważnym elementem tego cyklu z dwóch powodów. Po pierwsze, wydaje mi się, że przybliżają bardzo dobrze kulturę mniejszości łemkowskiej. Natomiast drugi powód jest troszeczkę może mniej merytoryczny, ale równie istotny. Cały pomysł na to, żeby zorganizować taki cykl związany z dobranockami, na które zapraszamy rodziny, inspiracja tak naprawdę wynikła z tego, że zobaczyłam pewnego dnia właśnie te bajki łemkowskie Fundacji Stara Droga i pomyślałam, że dobrze byłoby pokazać je u nas w Żydowskim Muzeum Galicja. A to jest co, jak myślicie? To jest cerkiew. Cerkiew, czyli po łemkowsku cerką. Jak zajrzymy do wnętrza cerkwi, to wygląda tak. To jest, tak jak mówisz, ołtarz, ale ołtarz się znajduje za taką ścianą pełną ikon. I w każdej cerkwi ksiądz i właśnie ołtarz znajdują się za ścianą pełną ikon, a taka ściana się nazywa ikoną. My wydajemy książki dla dzieci, wydajemy też takie czasopismo, słuchajcie, Lemkoland, w którym robimy komiksy po łemkowsku, robimy zadania, krzyżówki, różne historie, różne opowiadania. Można się nauczyć rysować, właśnie pisać
4 litery świetne. Tylko, Cyrylice. że było Łękowsku. Ale wszystko jest po łękowsku. Czasami zdarza się, że jest łacińskimi literami, czyli polskimi literami, czyli tak jak jest wymowa, żeby było łatwiej tym dzieciom, które nie znają języka łękowskiego. Ale ja bym chciała was troszeczkę nauczyć języka łękowskiego. Chcecie? Fakt, że bajki są w języku łemkowskim nie wydaje mi się, żeby był jakąś wielką barierą. Przede wszystkim narracja jest prowadzona bardzo wyraźnie i kiedy oglądałam te bajki w oryginale w języku łemkowskim, nie miałam, przynajmniej ja, większego problemu ze zrozumieniem, o co w nich chodzi. Poza tym te animacje, te obrazy, one są tak sugestywne, że tutaj tak naprawdę też nie trzeba zbyt wielu słów, żeby zrozumieć tę treść. A jest to też sposób na pewnego rodzaju osłuchanie się z tym językiem. Kto pamięta, jak jest po łękowsku wieś? Mówiłam. Seło, tak? Wieś to seło, a dom łękowski to? Wyża, bardzo dobrze. A cerkiew? No cerko. A jak myślicie? Jest takie fajne, ciekawe łękowskie. Takie słowo łękowskie. Nianio. Kto wie, co to znaczy nianio? No. Żeby była niespodzianka. Co to znaczy po łękowsku nianio? No, z niańczeniem to ma na pewno trochę wspólnego. Nianio po łękowsku to jest tato. Chyba dawniej ci tatusiowie to bardzo niańczyli te dzieci. Nie wiem jak było. Nie wiem skąd ta nazwa, bo mama po łękowsku to jest mama. Mama albo maty, ale tato po łękowsku to jest nianio. Nianio i maty w czas swojej bity. Nianio i maty w czas swojej bity. Spróbujemy powtórzyć? Nianio i maty w czas swojej bity. Wiecie co to znaczy? Nianio i mama, czyli tato i mama uczą swoich dzieci. A później jest ejże dichty, ejże harowde, toż to i ja. Ejże dichty, ejże harowde, toż to i ja. Trudno? Trudny jest łękowski język? To spróbujmy powtórzyć. Nianio i maty w czas swojej dity. No i super, czyli tato i mama uczą swoje dzieci. A później jest prosto. Ejże dity, ejże harowde, toż to i ja. Powtórzymy? Ejże dity, ejże harowde, toż to i ja. Czyli róbcie to, co ja. Tak? I wtedy Karol nam pokazuje, a my jako jego dzieci musimy naśladować, ok? Dobra, próbujemy. I powolutku, wtedy powoli tekst zaśpiewać. No łapiemy się za ręce, musimy szeroko rozłożyć koło, żeby Karol miał miejsce na fantazję swą. I spróbujemy, tak? Nianio i maty w czas swojej bity. Nianio i maty w czas swojej bity. Ejże dity, ejże harowde, toż to i ja. Myślę. Dity, ejże harowde, toż to i ja. Rozkładamy, tak? Spuszczamy się za ręce. No i musimy naśladować. Co Karol pokazuje? Odpływanie, odpływamy. Ja myślałam, że kosisz nosem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiecie co to było? 1, 2, 3, 4, 5, tak? 1, 2, 3, 4, 5. Dido na postery spiat. Co to znaczy? To jest dziadek. Dido, to jest dziadek. Dido na postery spiat, czyli dziadek śpi na łóżku. Sucha mucha chrin, kto go zbudził win. Sucha mucha chrzan, kto go zbudził? Win to jest
jest winny, tylko to jest on, tak? Spróbujemy powtórzyć. Wyliczymy. Ja wyliczę, dobrze? 1, 2, 3, 4, 5. Dido na posteli spiat. Sucha mucha chryn. Kto ho zbudził win? No nie. Wiemy śmiechu mamy, dobra? Bierzemy. 1, 2, 3, 4, 5. Dido na posteli spiat. Sucha mucha chryn. Kto ho zbudził win? Marysia będzie mamą. A jak będzie mamą, to musimy ubrać chustkę. Zobaczcie, jaki workowy mieli chustki. Podobne są trochę do krakowskich strojów, bo to były takie, to się nazywało te betówki. Były chustki i spódnice z takiego materiału szyte. Więc możemy tutaj zrobić taką mamę. Nawiążemy z tyłu. Bo tylko babuszki stare wiązały z przodu, a młode mamusie z tyłu wiązały chustki. I próbujemy przypomnieć sobie, tak? Ktoś chce do nas dołączyć? To, o czym będę śpiewać, więc przez to naśladowanie będzie Wam łatwiej zrozumieć, o czym jest piosenka, tak? Słuchajcie. Zobaczymy, ile zrozumiecie, tak? Możecie pokazywać tak jak ja, ok? No, 3, 4. Tu prawa ruczenka, a tu liwa, jak braczki pracują, pokażą Wam ja. Pary do prania. I one tak właśnie biorą calusieńki cały dzień. Założyłam taką piosenkę, która nie jest łękowska, ale tam na początku to widzę takie nie łęków, jakieś inne, które pocierały taką Tak, to my właśnie teraz to robimy. A łęków to jest i dalej. Prosimy kapelę. Tu prawa ruczenka, a tu liwa, jak braczki pracują, pokażą Wam ja. Połoczu, ci łyseńki, ci łydę, połoczu, ci łyseńki, ci łydę. Jak puprały, to później połoczów, czyli pukają. A dalej co będziemy robić? Posłuchajcie. Tu prawa ruczenka, a tu liwa, jak braczki pracują, pokażą Wam ja. Wiszczają, ci łyseńki, ci łydę. Wieszają, tak. Ci łyseńki, ci łydę. Czyli wieszają. Tu
Bo to były kiedyś Austro-Węgry. I to takie z niemiecka, z austriackiego troszeczkę bardziej. Ale tak było. I dalej, co jeszcze robią? Makije. O, zobaczcie, co robią na samym końcu, jak już poprasują. Tu praca ruczenia, a tu liwa. Jak braćmy pracują, to każdego dnia. Tańcują, tańcują, tańcują z ręki ci łygnę. Tańcują, tańcują, siły z ręki ci łygnę. Czyli jak wyprały, wypłukały, powiesiły, wysuszyły, wyprasowały, miały czas na